صل على المصطفى. Para rabu, pottra anom sè sami molja, kaangghuy saterrossèpon ngèrèng sami-sami mèyarsa'aghi jhejjher jhârna tarèka sè bhâdhi kalampan arè samangkèn, saropa'aghi mau'izah hasanah jhejjhер bâ'na tor bitowa agung sè ka'dimma dhâlem hal ka'dinto bhâdhi èjhârbâ'âghi sareng salèra'èpon sè molja Al-Mukarram Kiai Haji Musleh Adnan, S.Ag., mènangka pamertè Pondok Pesantren Nahdlatut Ta'limiyah sè rabuèpon dhâri Karanganyar, Pangaporan, Plakpak, Pagentenan, Pamekasan, sè jhughân dhâggi' bhâkal mongkasè bâdâna papangghiyân è sa'at arè samangkèn ka'dinto kalabân pamaosan du'a barokah. Mongghu dâ' salèra'èpon sè molja Al-Mukarram Kiai Haji Musleh Adnan, S.Ag., bâkto bhâdhân kaulâ ngatorè. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Yang saya hormati para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya dari Forum Koordinator Pimpinan Kecamatan Batu Putih, sè alhamdulillah hadir, Bapak Camat. Yang saya hormati Bapak Pengawas dan juga salah satu anggota DPRD Kabupaten Sumenep, yang terhormat Bapak Kepala Sekolah SDN Batu Potè Lao' 3, èngghi, Bapak Hosen, M.Pd., sè samangkèn ka'dinto andi' ghâbây rajâ. Makè morèdda namong 600. Yang saya hormati segenap dewan guru, jhughânan tanpa terkecuali sadhâjâ anggota Jam'iyah Shalawat Juk Korseh bân sadhâjâ wali murid sè kaennem bân sadhâjâ warga, simpatisan, mungkin juga alumni sè malar moghâ sareng Allah samèya èparèngè sehat lanjhâng omor, tetep iman, tetep Islam, bân malar moghâ kaulâ ajunan sadhâjâ dhâddhi orèng sè husnul khotimah. Bâdâ sèttong kadhâddhiyân yang menurut saya sangat menarik di pengajian pagi hari samangkèn. Dan kaulâ ghi' bhuru dâpa' ka ka'dinto disuguhi satu kabar yang memang fenomenal. Sè wisuda ternyata orèng kadhuwâ. Bân dhâri sadhâjâna morèd akompol bâdâ nem-nem. Tapè acarana meriah kadhi ka'dinto. Berarti, mon ca'èpon dân kaulâ, mohon maaf kan. Ka'dinto samè sareng èstona dhisella odi', kèng lampuna ta' odi'. Nèka berarti ca'èpon dân kaulâ è dhâlem bâdâ sè konslet. Torè ka bingkèng, kita berharap barokana pangajiân, malar moghâ sè konslet-konslet bisa èbeccè'. Amin. Sè asal ka'dinto ta' tèra', mangkèn ka bingkèng malar moghâ bisa tèra'. Bân malar moghâ SDN Bâto Potè 3 ka'dinto malar moghâ sareng Allah ghi' èparèngana kasempadhân untuk bisa mendidik anak-anak kita. Mengapa demikian, para bapa', para ibu? Kaulâ arè samangkèn mon ollè mator, tèghâl jhâ' rèng la dhung-kadhung èonjhâng, ènggi. Bâdâ tello' hal yang patut saya sampaikan, ghâbây pembelajaran hidup. Pertama, ka'dinto Pak DPR bâdâ, sadhâjâna bâdâ, ajunan jhughân, tokoh juga ada. Meraih kepercayaan dari masyarakat itu berrâ'. Tidak mudah. Lerres, ènggi? Tapi lebih berat adalah mempertahankan kepercayaan. Padâ bân orèng akabin lakè binè, sè terro dhâddhiyâ ka'dinto berrâ'. Berdarah-darah kadhâng. Ca'èpon orèng Madhurâ, loka ta' adârâ. Kadhâng èpènta bânnè pas langsung kasokan, ghi' bânnya' alasan. Ko korang soghi, ko jhubâ'. Sè lalakè' pas ghi' ngoca', "Ta' nèng sambi kato'-petto'." Pas ghi' ngoca' polè, "Arèya mon ko' dhâddhi bân rèya koros, karena, maaf, carèmè." Kabbhi bâdâ. Abit ka'dinto. Di-budina bhâkalan. Dhâddhi, sataon. Sataon juga berdarah-darah. Coba ujian cem-macem. Nah, è bâktona ka'dinto para rabu, untuk akabin saos ka'dinto berrâ', napa polè para rabu mempertahankannya. Kadhung konslet, ghânèka, Pak, usaha jâgâin. Torè mangkèn nèka malar moghâ Bapak Husain dhâri parèngna lanjhâng omor. Kè Husain nèka dhâri parèngna sehat, malar moghâ bisa'a ngompa polè, ngodhi'in polè, nyelènger polè. Sèngghâ para rabu SDN Bâto Potè 3 ka'dinto, Bâto Potè Lao' 3 ka'dinto mendapatkan kepercayaan kembali, walaupun tidak langsung pulih, tapi perlahan-lahan, insya Allah bisa. Aponapa dhân kaulâ mator saka'dinto? Orèng ka'dinto kodhu andi' semangat. Ya, mon ta' andi' semangat, ka'dinto dhâng-kadhâng para rabu mènabi orèng ta' ghâdhuwân semangat. Ampo molaè ghi' ta' aperrang. Bân jhâ' ding-ngèdingngaghi, ko sapanèka, ko sapanèka, ko sapanèka. Padâ bân orèng berangkatta sènga', mon ghun kalowar dhâri roma la tatemmo bân olar, ta' kèra sukses. Iyâ, mon ta' sukses, jhâ' ta' berangkat. Berangkat tèghâl, labâs. Bismillah. Kita minta kekuatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, tapè Kè Husain ka'dinto tanangnga dâ'-pandâ'. Ghi la palèng la padâ bân tanangnga kaulâ. Dhâddhi ka'dinto mon ta' jung-rojung, mènabi tadâ' dukungan dhâri masyarakat sekitar ka'dinto, ka'dinto sulit untuk mewujudkan kepercayaan itu. Tapi saya yakin, morèd ghun nem-ennem, berarti wali morèdda, ya, ghi tambâi polè, 12. Karena bâdâ eppa', bâdâ embu'. Ghi, kan sedih, kan? 12 tambah 6 berarti 18. Berarti ka'dinto orèng 18. Tapè barokana jung-rojung masyarakat, masyarakat ka'dinto samangkèn ka'dinto alhamdulillah sèpa, alhamdulillah kerja sama, alhamdulillah samangkèn ka'dinto ingin mewujudkan itu semua. Ayo kita pompa ini, ayo kita raih ini kepercayaan lagi. Alhamdulillah. Pas bâdâ pangajiân ghâ' panèka. Aduh, ghâgghâ nèka. Ya, rèng kadhâng morèdda sampè' 100 ngonjhâng ghi' belum tanto bisa. Nèka nem-ennem pas bisa terwujud. Shalawat teppa' ka pa'-sèpa'an nèka. Shalawat ju' korsè. Wa, bânnè gung-tanggung. Syutingan ya bâdâ. Anèka langsung dhâddhi promosi syutingan nèka. Ta' osa aghâbây banner panjhennengngan. Ta' osa aghâbây brosur. Nèka marèn la kalowar nèka. Nèka akun-akun nèka marèn la kalowar, dhâggi' la kalowar nèka. Bân kala sambi congo' dhâggi' nèka. Nèka Buya Labib, bân nèka dua akun bân nèka kalowar marèn. Dhâggi' pas ghâbây promosi. Sia. Malar moghâ èyèdina bân Allah. Amin. Pon. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Pas panjhennengngan wah mator, "Kadhi ponapa ka'dinto, Kè Musleh? Mènabi ka'dinto tetap seperti ini." Ompama, saya kira begini, Pak. Sholahul ummah bi sholahil a'immah. Wa sholahul a'immah bi sholahil ummah. Rakyat nèka bhâghus ta' bhâghus napa can pemimpinna, bhender? Oke. Jhâ' sakèng ka'dinto napa can Lora Kalèbunna. Tapè Lora Kalèbun nèka bhâghus ta' bhâghus napa can ra'yatta. Bapak Husain panèka kan ghi' bhuru mutasi, betul? Diharap bahwa beliau ka'dinto bisa mimpin ka'dinto seperti di SD sebelumnya. Sè andi' morèd 100, cè'pon. Dan diharap beliau ka'dinto bisa memanage lembaga pendidikan ka'dinto sukses kadhiyâ lembaga pendidikan sebelumnya. Ampon. Secara kemampuan, oke. Tapè mohon maaf, kepala sekolah ka'dinto para rabu, pèra' namong bisa nyothok, bisa memanage, adu'a'aghin, tapè ka'dinto para rabu kodhu berangkat dâri bâbâ. Dhâddhi mènabi sè è attas bân sè bâbâ padâ aghuli, dhâddhi, Pak. Ya, mon sè è attas malolo, sè bâbâ ta' aghuli, ngèdhâ. Makè dhâddhi, ya ghendheng. Bapa' sapanèka, maaf. Colo' ghulâ bân kakaman, tapè jhât kodhu èkabâlâ. Sampèyan mon andi' ana' budhu, jhâ' ghir-ghighiri malolo. Bisa kèng karna bibidhâ jhât budhu. Nomer dua, cè'pon dân ghulâ nèng èto pidato ka'dissa', dhâng-kadhâng sala adun. Mon jhâjhân ghuru kan ngaduni jhâjhân. Sala adun. Resep sala. Kadhâng bahan sèttongnga ka'dinto terlalu banyak. Manis ghâllu, Pak. Accèn ghâllu, Pak. Gitu kan? Sampèyan sapanèka jhughân. Memproses ana' ka'dinto para rabu, ca'èpon ulama, sè sèttong, sè duwâ' ka'dinto sama-sama harus memiliki kesiapan fisik dan non-fisik. Mental dipersiapkan, fisik juga dipersiapkan. Karena bilâ la-wala, sè lakè' dâteng dâri sabâ, la lesso-lesso. Sè binè' ghi' buru marè ra-kora. Pas dhâddhi, insyaallah dhâddhina ghu'-lagghu' mon asakola, ngèdhâ malolo. Iyâ, lesso. Jhâreng bapa'na dâteng dâri sabâ, la lesso. Ibu'na la marè ra-kora, la lesso. Kemudian memproses padâ lesso. Iyâ, war-kalowarna lesso. Bhunten èsto ka'dinto. Coba, oladhi ajunan mènabi onèng maca kètab. Orang itu setelah berhubungan biologis dengan keluarga, ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabi, "Silakan secepatnya berwudu." Marè wudu. Kenapa ma' pakodhu awudu? "Fa innahu ansyatu lil audi." Karena dengan cara berwudu itu memiliki gairah kembali untuk melakukan, gitu loh. Sehat polè, hebat polè, bergairah polè. Anapa? Kiyanan gini mulai ta' budhu. Kita dhâng-kadhâng pèra' rabu, para rabu, pèra' ghun tao nyala'aghin, padahal itu adalah korban orang tua. Kadhâng korban orang tua. Ka'dinto sè dâri internal, sè dâri eksternal. Apa? Otakka bagus. IQ-nya luar biasa. Buktinya apa? Mon soro apal-ngapallaghi cepet hafal. Kèng tapè fungsi kontrol dari orang tua tidak ada. Asakola ta' asakola, la ta' èpangghi. Kadhâng pas ghun berangkat dâri compo', ternyata nyèpper ka compo'na kancana, ka'dinto ternyata ta' asakola. Ètorot, ètorot, tadâ' fungsi kontrol. Kemudian gurunya menegur lewat surat, dâ' ka orèng seppona. Pas ghun ta' parcajâ, "Yâ la dhin, nyaman ghi' na'-kana'. Nyaman ghi' na'-kana'. Yâ mon na'-kana' pas langsung bhâjjheng dâ' emma'. Ah, yâ mon na'-kana' pas langsung pènter dâ' emma'. Ah, yâ mangkana kan budhu, pas ana' rèya ta' patè bhâjjheng, kan bâ èpasakola, malè èbeccè' bân ghuruna. Dhâddhi ghuru panèka èangghep bengkel ongghuwân la, kan. Sè sossa para rabu juga sampèyan harus paham. Guru ka'dinto juga manusia biasa. Sakadhâng è compo'na ka'dinto juga penuh dengan masalah. Berangkat ka lembaga pendidikan ka'dinto para rabu, dhâng-kadhâng è compo' ghi' buru marè atokar bân binèna. Dhâng-kadhâng bâdâ masalah pottrana kadhâng. Dhâddhi ka'dinto mènabi ta' kerja sama antara guru sareng wali murid, jhâ' sakèng neng pondhuk, sareng wali santri, repot nèka, sulit mewujudkan untuk anak-anak kita menjadi orang baik. Tegal. Ta' napa mon ghun remmè na'-kana' dâ' masalah. Sè penting asakola ka kanto. Sè bâgiyân mè-rammè nè pasakola ka kanto. Makè lè mè-rammè mangkèn mbiyan atokar è kanto ghulâ ta' ghighirâ. Èngghi. Pas paduli daftarraghi. Makè lè meller daftarraghi. Tegal dâ' masalah, sè penting bâdâ morèdda ghâllu. Ghu'-lagghu' èbeccè'a, èton-tonton ghu'-lagghu'. Insyaallah. Insyaallah. Para rabu. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampèyan pas ngoca', "Kadhi ponapa, ngè? Dhu jhâ' ka'dinto lembaga pendidikan, ka'dinto lembaga pendidikan umum." Lho, panjhennengngan onèng. Adanya dikotomi pendidikan itu, lembaga pendidikan dikotomi itu, bâdâ pendidikan umum, bâdâ pendidikan agama. Maaf, ka'dinto laèn Bâlândhâ. Coba jhâ' tèngghu neng sejarah. Mon lambâ' adâ' ilmu umum, ilmu agama, adâ'. Pasèra ahli matematika? Ulama lambâ', nyamana Al-Khawarizmi. Pasèra ahli ilmu bumi, pasèra ilmu kapanèka, pasèra ilmu falak, astronomi, ulama dhimèn. Kan mangkana pas èkoca' bâdâ falak. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan sebenarnya tidak boleh memilah dan memilih. Kodhu padâ tao. Èbèrri'na onèng bi' dhân kaulâ panjhennengngan. Rammè ongghu, alhamdulillah. San pon ta' ponapa makè mè-marammè, sè penting bâdâ morèd. Jhân rammè ternyata. Alhamdulillah. Sakalangkong, sakalangkong, sakalangkong. Pon, kaulâ matora. Arè sè aman ongghu jhât lakè'an bâ' dinna', binè'an bâ' dissa'. Jhâ' rèng lakè'an sè niyat ngajhi ghâriyâ. Wah, oh. Mon binè'an la ajhâlân. Ta' patè niyat ngajhi mon binè'an. Mon lakè'an niyat ngajhi. Kèng kaulâ ngabâsa ka lakè'an. Pon. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja. Arè sala kennengngan Kè Hosen. Sala kennengngan. Èngghi torè. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Èngghi ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Adâ' sè jhâlân polè. Ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Alhamdulillah. Oh, bâdâ rèng ngawal-juwal, wa. Heeh. Hebat, hebat, ongghu. Anu, karo sè juwal pentol bâ' ka dâlem kèya sakalè. Torè bâ' bâk-rembâk kan. Bi' abdhina panjhennengngan èparèngana onèng. Ketika Allah menjelaskan bahwa bumi itu adalah hamparan, dan hamparan itu ternyata bukan diam tapi bergerak. Dan Allah menjelaskan bahwa yang menjadi pasak bumi itu adalah gunung. Itu kalau kita hanya belajar tentang tafsir. Saya ulang, belajar tentang tafsir, belajar tentang gramatika bahasa Arab, itu tidak bisa membuktikan bahwa memang bumi itu bergerak. Ini yang punya tugas adalah ilmu umum itu. Ini kan? "Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada." Apakah kami itu tidak menjadikan bumi itu adalah hamparan? Kaulâ pernah mèreng ka'dinto salah sèttong kuliah, kuliah sains, bahwa ternyata yang dimaksud mihada itu adalah hamparan, tapi kayak ayunan. Sanèka, jâ. Dhâddhi bhumè ka'dinto padâ bân onjhân-anjhân, ghuru. Ayunan sapanèka. Kemudian Allah menciptakan gunung, wal jibala autada. Gunung ka'dinto ghâbây pasa'. Ghâbây pasa' bhumè. Ghâbây pako. Ghâbây pangpang. Sehingga pas neng-enneng. Ini ndak bisa dibuktikan mon ghulâ bân sampèyan ghun tao ajhâr ilmu nahwu sorof, ndak bisa. Gramatika bahasa Arab, balaghah, ndak bisa. Tapi ini bisa dibuktikan mon panjhennengngan ajhâr ilmu umum. Lerres napa bhunten? Satu contoh lagi. Panjhennengngan ka'dinto belajar ilmu apa saja, jika mau dipakai, itu hukumnya wajib. Contoh, contoh. Apoteker ka'dinto para rabu ketika mau mengukur berapa harus obat diberikan kepada pasien, sè ampon ècatet sareng dokter, kemudian èbâgi ka apotek ka'dissa', apoteker pas ngoca', "Sekian gram, sekian anu, sekian anu." Nèka mon sala okoran, matè. Panjhennengngan mon ta' tao ngamatematika, wassalam nèka papasènna nèka. Lerres napa bhunten? Wassalam. Panjhennengngan mènabi ta' toman tao ka ilmu astronomi tentang perbintangan, pas matematika tentang ukuran, juga ka'dinto okoranna saponapa. Ta' kèra bâdâ tellasan Idul Fitri, Idul Adha, ghuru ten. Mon pagghun kor-ngokor bâdâ bulân, mon can sampèyan, acora' satèya rè. Bâ, bânnè ra'-cora' nèka urusan ibadah. Ma' masè satèya rèya. Bânnè masè-masè. Nèka urusan ibadah. Itu butuh kepastian. Nèka ilmu laèn nèka. Artinya apa? Mènabi kaulâ bân panjhennengngan, pagi panjhennengngan asakola ka SD, sore panjhennengngan dhâggi' asakola ka madrasah diniyah, ka'dinto insyaallah bhâkal dhâddhi na'-kana' sè luar biasa. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampèyan asakola lambâ' Kè Muslim? Abâ asakola ka SD kaulâ. Kaulâ padâ lulusan SD ghi, iyâ lambâ'. Padâ SD. Bah, kemudian sanawiyana kaulâ, sanawiyah aliyah, mahasiswanya kaulâ mondhuk neng Pondok Pesantren Nurul Jadid Paiton Probolinggo. Nah, nèka para rabu. Ayo, pottrana pasakola. Dhu napa Kè Muslim, jhâ' kaulâ la budhu ana' pagghun budhu kèya. Ba, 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 ba. Rèng towa apa rèya? Pèra' ghun tao sè can sè ghi' buru, ghun tao abuk-ghâlubuk, tapè ta' tao tanggung jawab. Èngghi. Apa? Nèka bânnè urusan main-mainan, nèka amanah. Amanah itu akan dimintai pertanggungjawaban di hadapan Allah nanti. Nèka pottrana sampèyan sè samangkèn main-main, main nèka peddel-peddel ka bârâ' ka tèmor, ka dâjâ la ko'. Nèka mangkèn panèka. Ini dimintai pertanggungjawaban. Sehingga kalimatta ka'dinto apa? "Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Kalian itu adalah pemimpin. Karena kalian itu pemimpin, maka nanti di akhirat kalian akan dimintai pertanggungjawaban tentang bagaimana cara memimpin rakyat dâri dâ' remma. Loh, rakyat ka'dinto napa Pak Kalèbun? Bânnè. Rakyat nèka bânnè ghun ghânèka. Rakyat nèka napa Pak DPR? Bânnè. Napa Pak DPR è bâbâ ka'dinto para rabu? Apa itu sè ngoca' rakyat? Bisa iya, bisa tidak. Bânnè ghun ghânèka manono. Suami sebagai pemimpin mintai pertanggungjawaban. Bârâmma binèna bâ'na lagghu'? Bârâmma ana'na bâ'na? Apa, sèngko' pangghâmpang, Pak. Jhâ' torot nèka bilâ la ngantang bilu'â, dhuli paloros. Anè ghânè, sè ajilbab-jilbab nèka. Bilâ ka'dinto ampon molaè la bilu'â, bilâ la molaè la mèrèng, sudah tidak konsis, sudah tidak lurus nèng è jhâlânna, apa? Ghighiri. Mon nèka pagghun ta' ngèdingngaghi, pisah ranjang. Itu aturan agama, betul? Pisah ranjang. Mon pisah ranjang pagghun ta' ngèdingngaghi, pokol. Kèng pokolna darban ghaira mubarrih, pukulan yang tidak sampai menyakiti dan bâdâ bekas. Dâ' remma nyarana? Yâ laonan, sarè anggota bhâdhân sè kèra mon èpokol ta' alampet. È dimma? Yâ monteng, pola, pola rowa. Laèn. Èpokola mowana èkabhuto. Bahaya nèka. Betul. Mala mon ulama pas ghi' aberri' dhâbu para rabu sè jhâ' ponten ghul maso' akal. Èpakon pokol dâri siwak. Mondhut siwak, pokol pas sapanèka. Yâ, padâ bân aghâlicek mon dâri siwak. Diminta pertanggungjawaban. Anak-anak kita diminta pertanggungjawaban. Bilâ panjhennengngan ampon masakola, èngghi. Èpamondhuk è Sombher Tombet, èngghi. Èpasakola sareng sampèyan ka lembaga-lembaga pendidikan, ampon èngghi. Èpangajhi, èngghi. Èdu'aaghi, èngghi. Ènyarè'aghi dhâ'ârân sè halal, èngghi. Tapè ternyata ghi' meller, yâ kecelakaan, ghi. Tidak lepas dari tanggung jawab kita itu sudah. Jhâreng la èdidik ampon, èdu'aaghi ampon, èpasa'è ampon, èpamondhuk ampon. Tapi ternyata dia tetap begitu. Berarti bukan tugas kita. Ka'dinto kèng ujian abâ'. Karena terus terang, Pak, manossa ka'dinto mon ghu odi' neng alam dhunnya, tadâ' carètana sè lepas dâri ujian, lerres. Contoh, lakèna sehat, tako' ka Allah, luar biasa bâdhikkèra, coba dâri binè. Sè binè' la nyaman, sè lakè' la nyaman, padâ sehat, padâ lebur awirid, ana'na mellèr. Ana' ternyata la ta' mellèr, la padâ ghus-bhâghus kakabbhi. Alhamdulillah. Ta' lem akor bân mattowa. Mattowa la padâ akor, la padâ akor kabbhi, alhamdulillah. Abâ' ta' èpanyaman neng-enneng bân èpar. Abâ' sukses sakonè' èkamoso, anu sakonè' èkamoso, anu sakonè' èkamoso. Mon bâdâ bhuto, entar ka abâ'. Bilâ la ta' bhuto, abâ' èkamoso. Bâdâ tadâ'? Oh. MC atowat. Ma' cora' kèng pangalaman MC panèka. Èngghi. Tapè mon abâ'na ka'dinto bhuto, masemma' polè sem mamèsem. Saè, Lè'. Merri jâ la. Saè, Ka', merri kènè', Ka'. Bilâ la tadâ' bhutona, abâ' èkamoso. Ko' sanèka, ko' sanèka, ko' sanèka. Parèpar la nyaman, binè nyaman, ana' nyaman, mattowa la nyaman. Bâdâ rè pagghun, ghi. Napa? Tatangghâ. Abâ' mèskèn, èkoca'è. Soghi, arajâ. Arowa sè notopan tang toko. Sala polè, sala polè. Tatangghâ la nyaman, adhukung nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka. La berarti la nyaman kabbhi. Bân minggu ka dokter, ghering malolo. Sampèyan pangoca', "Kapan ini, Kiai, yang mau lepas dari masalah? Kapan?" Ghu'-lagghu' kaulâ ajunan bilâ ampon maso' sowarghâ, lepas dari masalah. Mon ghi' ta' maso' ka sowarghâ, tidak lepas dari masalah. "Yajidul abdu ladzatar raha inda awwali qadamin yada'uha fil jannah." Hamba Allah itu akan mengalami enak, nyaman. Ta' kèra tatemmo bân sè ta' nyaman, ta' kèra tatemmo bân sè ta' nyaman, bân sè ta' enak. Ka'dinto bilâ la sokon nyeddhing ka sowarghâ. Mon la nyeddhing ka sowarghâ, nyaman malolo. Malar moghâ kaulâ bân ajunan maso' sowarghâ. Amin. Shallallahu ala Muhammad. Noro' pasèra? Ya Kanjeng Nabi, karena satu-satunya sè ollè jaminan maso' sowarghâ, ya Kanjeng Nabi. Mon laènna ghi' anu, ghi' spekulasi ro, ghi. Bâ iyâ, iyâ. Bâ iyâ, iyâ. Sampèyan mangkèn la bâdâ mèmpè sampèyan maso' sowarghâ, jhâ' pas langsung parcajâ. Kecuali pas Kanjeng Nabi sè adhâbu neng mèmpè, ya torèn. Anapa? Karena tadâ' sètan bân jin sè bisa nyaropanè Kanjeng Nabi. Mon ghun laèn ghânèka, bâ'na jârèya orèng sowarghâ. Jhâ' andi' ghâllu. Tako' sètan dur-nyolodur ka dâlem. Lho, ghi' pas gowat, pasal ngoca' maso' sowarghâ, pas gowat, pas. Laènna sala kabbhi, pas. Yo, cè' narakana jârèya. Mon parlo bânnè ghun naraka malolo, pas bâdâ neng fid darkil asfali minan nar, bâdâ è rè'-kerrè'na naraka ghu-lagghu'. Kenapa? Karena merasa lebih baik daripada orang lain. Oke, niki yang pertama. Yang kedua, jhâ' ghu-lagghu' ghi. Kè Husain sè ngonjhâng la ollè sataon. Bisa ghu ghi' buru ngonjhâng, dhi. Sampèyan pas ngoca', "Eh, morèd ennem ma' langsung bisa ngonjhâng." Ollè sataon nèka, mon. Bânnè SD kanto asal. SD nèka Husain Sebilan asal. Berhubung ngallè, dhâddhi ngallè kèya makè pèdadona makè. Ngallè, kepala sekolah ngallè, dhâddhi makè pèdadona ngallè kèya. Dibâri nèka Husain ka compo', ta' langkong kèya. Tako' mè' pas entar ka SD Larangan Kertah kowa. Samangkèn laèn ampon. Kamma Kè Husain? Èngghi bâto potè tello', bâto potè lao' tello'. Oh, èngghi to, dhi. Ghulâ ta' tao, jhâ' Kè Husain pinda ka kanto. Ta' sambung, bânnya' lu, sè ator-mator lu bânnya' ghâllu. Paghi', Bur. Oh, berarti sanèka masalana. Pas Kè Husain ghellâ', ghuru sambutan, ghuru. Walaupun morèd neng ennem, takerjhât ghulâ. Masa ongghuwân ennem, ri. Ternyata alhamdulillah, Pak Pengawas adhâbu ennem. Kè Buru Pak Mator ennem. Pas Pak Camat Kè Buru paghi' adhâbu Abdhina, dhân ghulâ teguran takerjhât, Kè Musleh. Polana morèd ennem, oh, sapakat, yâ la. Jhâ' sakèng tingkatan hadis mutawatir nèka. Bânnè ghun sohè, mutawatir. Kabbhi adhâbu, jhâ' ennem. Tapè hebat, nè. Toman ngèdhing kabhâr, sampèyan, nèka. Nèka, ghi. Sayyidina Umar nèka mon adu'a, "Allahumma ja'alni minal qalil." Jadikan saya, ya Allah, dari yang sedikit, jangan yang banyak. Karena yang sedikit itu pasti selamat. Iya. Jadi, mana? Kèng jhâ' bâsa konè' malolo. Nèka ghulâ bherri' kabhâr bhâghus ka sè samangkèn sè ghi' bertahan, iyâ. Dâ' budi, mayu bâbânnya'. Èngghi malè pola, pola, pola. Man-èman berada bu kamma. Pas bâdâ kèyaè dhâddhi kapala sakola SD. Iyâ, ghâllu, ra. Kan bâjâna pangasuh pesantren, pas kapala sakola SD. Berarti nèka SD plus, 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 nèka. Dhâddhi, kan èngghi. Lagi. Apa èngghi? Mesti kèyaè. Ompama pas ghulâ dhâddhi kapala sakola, ghâllu, ra. Kapala sakola dhâddhi penceramah, apa. Kan èngghi. Berarti nèka adalah miniatur pondok pesantren ghulâ nèka. Pondok pesantren kecil sè bâdâ neng SD Batu Potè, Lao' Tello. Nèka berarti punya nilai plus, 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 plus. Amin. Segera daftarkan. Arè promosi, rè. Jadi, no jhâ' ghulâ èyonjhâng ka kanto. Masa' pas promosi sekolahan laèn ghulâ. Jhâ' rèng sajâ bisa sekolahan kanto, man. Tao. Bâdâ èngghi Kè Hosen. Polana morèd neng nem-ennem padâ nèser ghi sè ètarèma apa nè. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Lanjut ghi. Lah, berapa? Si, arè. Sèttong la ollè 32. Yâ, sèngko' ollè sakejjhâ', jhâ' ollè satengnga jam, pon. Neng ghulâ jhânjhi sajjhâm. Pon. Dinah morèdda ghâllu tambâi. Mon taon dâteng ètambâi, pa abitna. Mayu jhânjhi. Mon ta' ano, pagghun marèn toronna. Padâ usaha cam-macam dâ' iyâ ghi. Mbya. Padâ usaha cam-macam ghi. Sampèyan kor morèd kanto tamba. Minimal, bherri'na minimal bi' ghulâ ghi. Ghâmpang. Minimal, bulân napa taon dâteng? Yâ, Husen, nah? Juli. Juni, Juli. Bulân 6. Bulân 7 apa? 7 kan Juli berarti. Bâbânnè, taon dâteng sè pas bâdâ ngarèya polè. Hah? Juni. Torè, kor tambâi morèdda kanto. 15. Taon dâteng èberri'na tangghâl polè, bi' ghulâ nyarèyaghi, yâ. Yâ, mon ta' 15, enjâ' ta' bisa jâwâb. Langsung bisa, Pak. Langsung bisa. Apa? Ibaratna Kè Hosen entar ka compo', ngonjhâng polè kanto, ta' bisa ghulâ, tan. Èngghi, Kè Hosen? Ta' bisa, tan. Kèng mon tamba 15, èpabisa'aghi nyarèyaghi, yâ. Kèng mon ano, pagghun ta' bisa. Apa, Pak, kodhu bâdâ dâ' iyâ, oh, mon ta' sambi bâdâ dâ' iyâ, kamma. Dâgghi' Kè Hosen, mènabi panjhennengngan pas aghâbây data, 15 ampon Kè Musleh. Bisa, Pak. Ghulâ, Pak, hadir ka kanto. Èpalebbiyâ sajjhâm apidato bân ghulâ. Matemu taon dâteng, dhâr ghi' lanjhâng omor. Bismillahirrahmanirrahim. Posang. Duh, tang ana' la karè daftar, Des. Herra, Pak. Bârâmma rè, bârâmma rè. Adâ', iyâ, adâ'. Iyâ, la, Din, nyarè laèn. Bâ' kodhu angghuy ngapa nèka, nèka. Ma'lè bâdâ ongghu. La toro' ra, makè la ta' ngonjhâng Kè Musleh polè. Iyâ, Din, ta' ada bagi. Ndak masalah. Wan. Nomor 2. Lembaga pendidikan ka'dinto, para bapak, para ibu, adalah sèttong tempat sè ngaterraghiyâ pottrana panjhennengngan kaangghuy bisa ngaollè bân mangelola potensi sè èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah sopajâ samporna bisa mangelola. Nèka ghi. Pottrana panjhennengngan ka'dinto è bhâdhân ka'dinto. È bhâdhân. Ka'dinto sareng Allah èparèngè kalebbihan-kalebbihan. Sè ka'dimma kalebbiyan-kalebbiyan ka'dinto tidak bisa dipakai secara maksimal mènabi pottrana panjhennengngan ka'dinto ta' ghâdhuwân èlmo. Ta' bisa. Jhâ' sakèng ka bhumè. Bhumè nèka punya sumber daya alam. Sumber daya alam. Nèka bhumè nè, bâdâ gas, bâdâ napa, è bhumè. Tapi ini tetap tidak akan bisa dimanfaatkan. Manfaatnya tidak bisa dirasakan bilamana tidak dikelola oleh sumber daya manusia sè bhâghus. Jelas, ghi, Pak? Dhâddhi, jhâ' sakèng bhumè, bhâdhân nèka bhumè. È dâlem nèka macem-macem, bâdâ emmas, bâdâ. Bâdâ è dâlem nèka. Bâdâ mènnya', bâdâ. Bâdâ gas, bâdâ. Apoy bâdâ. Ibu, ibu kan. Kanto nèka kan sifat syaitoniyah bâdâ, bahimiyah bâdâ. Sè ngakan malolo bahimiyah ro nyamana. Mella', mella', ngakan, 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 tèdung. Kan sapè nga' sè ghering mungkin. Mella', mella', ngakan, mella', mella', tèdung, ngakan, ngakan, polè, iyâ, ejju, temmo makalowar. Kan sanèka lakona mon sapè mènèngan. Èngghi. Boh, sapè nèka sambi kasabâ, ghi, Mas. Bânnya' sapè ta' sambi kasabâ, bânnè panangghâlâ. Jhât bâdâ nèng kandhâng malolo. Dhâddhi sè ta' malolo man kalowar. Maaf, maaf, sapopo bân sapè. Bâdâ è kanto. Nèng sètan bâdâ, nèng apoy, sètan nèka kan apoy, jin nèka kan bâdâ. Nèng malakiyah bâdâ, nèng malaèkat bâdâ. Dhâddhi emmas bâdâ, jhâ' sabârâng bâdâ. Lah, ka'dinto untuk mengelolanya, memanage, mènabi bânnè orèng sè andi' sumber daya manusia ka'dinto hebat para rabu, andi' skill, andi' kahebatan ka'dinto budhu, bisa bhâi sè jhubâ' lebbi muncul katèmbhâng sè bhâghus. Carana kadhi ponapa? Èlmo. Mangkana Imam Syafi'i adhâbu, sè segghut orèng adhâbu hadis, itu bukan hadis, loh. Tolong jangan diulangi lagi. Itu bukan hadis. Tapi dhâbuna Imam Syafi'i, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirata fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Orèng adhâbu qolan Nabi, bukan qolan Nabi itu. Bukan hadis itu. Itu adalah dhâbuna Imam Syafi'i. "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi." Sapa orèng sè terro dhunnya, ollè terro ngaollèya dhunnya, maka orèngnga kodhu andi' èlmo. "Wa man aradal akhirata," sapa orèng sè terro kanè'matan nèng akhèrat, "fa alaihi bil ilmi," maka orèngnga kodhu andi' èlmo. "Wa man aradahuma," sapa orèng sè terro andi'â kamoljâ'ân nèng è dhunnya bân nèng akhèrat, ollè kanyamanan è dhunnya bân nèng akhèrat, "fa alaihi bil ilmi," maka orèng ngangghuy èlmo. Dhâddhi èlmo ka'dinto bisa ngajhâk, bisa orèngnga ka'dinto dhunnya malolo ngangghuy èlmo, terro soghiyâ. Akhèrat malolo, la ta' endâ' ka dhunnya sakalè, ghuy èlmo. Èlmo orèng tasawuf bân èn-laènna, tauhid mantep. Dâlla ta' endâ' ka dhunnya. Mon terro ollè kaduwâ, nyaman nèng è dhunnya, nyaman nèng akhèrat, iyâ ngangghuy èlmo. Ghuru abdhina, è Nurul Jadid Paiton Probolinggo. Beliau ka'dinto ditengarai waliyun min auliyaillah, Kiai Haji Muhammad Hasyim Zaini. Ka'dinto adhâbu sapanèka, "Tekuni satu bidang, maka itu akan menjadi ma'isyah bagi Nanda." Apa katanya? "Tekuni satu bidang, tekuni satu bidang, ghânèka bhâkal dhâddhi penghasilan ka sampèyan." Nèka profesional, Pak. Jhâ' bur-lebur ro-nèro kalakowanna orèng, ta' lem hasèl, ten. Empèyan bisa ajhâi', profesional ajhâi'. Bilâ jhânjhi sèttong, sèttong ongghu. Bânnè sèttong du malem, bânnè sèttong du bulân, bânnè sèttong pa' bulân. Bilâ la sèttong, sèttong iyâ sèttong ongghu. Kualitas pabhâghus, jhâi'na paghântheng. Mon parlo harga di bawah orang. Oh, kon la kenceng sè ajhâi'â. Èngghi kan? Matama. Ta' hasèl dimma jhâ' ghun arè iyâ bhândhân. Kan ghânèka bhândhân bân bhindhâ, abhândhâ bennang bân bhândhâ kancèng kan? Kan ghuna bhândhâ tenaga kan gitu ya. Korangè di bâbâna arghâna orèng sè ghun nè' ompama. Lho, kon la kenceng. Otabâ mon profesional sakalè, arghâna di atas orang, tapi profesional, jhâi'na luar biasa, ètabâng bân orèng bânnya' nèka. Bânnya'. Kaulâ è compo' nèka bâdâ toko. Nèka profesional nèka. Bâdâ toko. Bilâ notop nèka kol 12 ka kol 0.30 malem. Arghâna di atas orang. Bânnya' rèng molè. Iyâ jhâ' tadâ' toko bukka' polè. Èngghi, bhender èngghi. Laga MC nèka. Ma' ta' èonjhânga malolo. Jhâ' ghulâ segghut tatemmo bân MC. Anapa ma' ta' èonjhânga malolo? Sèra sè bisa abhâsa Madhurâ nga' ghellâ' ghâruwa? Parèntèng tèngka sè sanèka ghâruwa. Sèra? Sèra? Ko' terro taowa? Parèbhâsan-parèbhâsan ghâruwa. Sèra? Sèra, sèra? Sè tao, ta' tao, jhâ' rèng sè ngèdingngaghi la pelengngen sampèyan. Kèng ghun lebur sè ngèdingngaghi. Wuh, ma' bisa, yâ. Wuh, ma' locèr, yâ. Yâ onjhâng malolo, pas. Nèka nyaman ngaju korsè nèka. Kreatif orèngnga. Nèka kabbhi nèka kreatif. Sholawat pas èghâbungngaghi. Nyaman kèdingnga. Terus kemudian bilâ sholawat ka'dinto ampon manjheng syarafal anam, intina alat musik sè laèn ta' èangghuy, kecuali rebana. Mon laènna sè anu, ghun penunggu tamu, èangghuy sè laèn. Kreatif orèng. Èonjhâng malolo. Tadâ' lesso sè narèma onjhângan. Ijâ rèng-orèng dhâng-kadhâng sanèka, mokka' toko, ngabâssaghi rèng tokang ngojek, ma' acora' bânnya' panompangnga. La ngojek kèya. Ngojek kèya, la èjhuwâl tokona. Mellè sepeda motor. La mangkal neng pasar Topotè. Alhamdulillah, adâ' panompang sakalè. La pas tadâ' panompang sakalè. Pas ngabâssaghi polè, di laonna. Eh, ternyata wa' atanè cabbhi ma' hasèl, ta' iyâ. Abâ, la èbuwâng. Sepeda motor la èsabâ'. La ta' dhâddhi anu, la atanè cabbhi kèya. Tanè cabbhina ka'dinto bâktona ka'dinto panèn, pas ka arghâ palèng modhâna cabbhi. Bucco' pas dâlâ. Nèka nyaman mon orèng lèngal. Itu samangkèn bâdâ nèng media sosial. Bâdâ orèng lè-kalèyan sanèka. Lè-kalèyan. Ngalè, ngghi, lè-kalèyan. Nèka. Bhentè' ghâllu neng-neng. Arè landhu. Mon ma' bânnè landhu. Uri. Aja rèncèng. Kuasa tajem dâri apa, ro? Mon dinna. Pecco'. Nemmo bahasa anyar kok. Pecco' iyâ. Pacol, pecco', apa bhâi la nyaman. Èngghi? Ah, paham, ngghi? È ka'issa' ollè. Sènèn laèn ollè, nèka angghep ghâllu. Tana ka'dinto ècurigai bâdâ emmassa. Èngghi? È ka'issa' ollè. Dhâddhi sambi ngabâs nèka. Ma' ollè malolo. È kanto bâto malolo. Apa dia? Ada barang-barang ya, centar, centar. Sampè' dâlâ metto-metto apoy. Pangallè, dengan segala cara, orèng sè bâdâ è ka'dissa' èdolimi dâ' remma sè ngallèya ka kanto. Kan bâdâ rèng-orèng kadhâng ghânèka, mon ètemmo nyaman to kan, "Pak, mutasi, Pak, mutasi, Pak." Kan dhiyâ kan bâdâ kan. Kan bâdâ, iyâ, bhender, iyâ. Bhender, bhender, bhender. Iyâ, pon. Mutasi. Iyâ, angghep mutasi, terros. Iyâ, jhâ' rèng la èdolim nèka la ta' èpaperna, para rabu. Orèng la ta' èpaperna sè kassa'. Dhi-budhina nèka ngallè ka kassa'. Ngallè. Sella ngallè para rabu, adâ' la dâlem dissa la dâ' apan sakalè. Jhâ' la èkennèng nèka, pon. Nèka, alako nèka. Dhâddhi makè bâto ghâruwa para rabu, bâto sè ghâli-ghâli ghâruwa. Lèghu-ghânggu. Iyâ la dino, atolè polè sè kassa'. Sanèka, Bu, teddhâs sè anyama bâto. Das! Ternyata emmas nèka ghi' ta' lowang sakalè sè kanto. Panèka soghi, la tolè polè kassa', pon. Apa bârâmma rè? Lah nèka nyaman. Anèka jhâ' sakèng èghu-ghânggu makè bâto. Makè bâto. Insyaallah sakejjhâ' aghi' bâdâ emmas. Mangkana sampèyan alako sanèka. Sampèyan bân tarètan padâ alako. Lakona dhâ-padâ. Profesina padâ, tempatta padâ. Empèyan jhâ' atolè ka tokona tarètanna sè dhi bârâ'na, sè dhi tèmorra. Ta' osa atolè, la tennang. Tadâ', iyâ neng-enneng ghâllu. Jhâ' rèng sampèyan bhârângnga padâ, kualitassa padâ, Fatihana padâ, sholawatta padâ. Mè' sè entar ma' ta' padâ, dinah neng-enneng ghâllu. Orèng nèka bâdâ bâjâna bi'-dhibi' sèbâ. Kaulâ matora, orèng sè tangguh ka'dinto istiqomah, ka'dinto pastè bân Allah Ta'ala èparèngana ainul karomah. Parèngè ainul karomah. Ta' osa sanèka, Guru. Mara, tang sholawat ghi' korang apa? Tang Yasin ghi' korang apa? Jhâ' mon bâca'na Fatihah engko' bân rowa. Ya Allah, ka'dinto bânnè mandeng nèka'na, Pak, mandeng nèka'na. Lerres napa bhunten? Èngghi, mangkana orèng nè mon istiqomah saè. Insyaallah saè. Al-istiqamah ainul karamah. Orèng istiqomah ka'dinto pusatnya karomah. Ngèrèng panjhennengngan. Pa' profesional dhâddhi orèng. Insyaallah bhâkal dhâddhi ma'isyah ka panjhennengngan. Sèttong conto, alako, mon è compo' nèka bâdâ tenggang, ro. Apa, ro? Pohong, ghi. Sabrang mon can rèng kanto. Ka'dinto ètètè mon è compo', pas dhâddhi kerupuk. Ènyamaè mon è compo' nèka ollè ta' pot-rèpot sè aberri'na nyama, kerupuk tètè. Ya, tèmbhâng ghi' nyarè nyama laèn. Kan langsung, Pak. Kerupuk tètè, kerepek tètè. Ya, kan ini. Mon nèna kepek. Allah. Apa kepek rèken? Ajâ ghi' rèpot sè nyarè nyama, mon è compo' la pas berri' jeneng. Kerepek tètè. Sè penting kan essèna ya la kerepek. Makè Kentucky Fried Chicken tuh jhâ' rèng essèna pagghun la ko' ajâm. La pas ngoca' ko' ajâm èghuring. La marè. La kènto kerepek tètè. Ka'dinto para rabu, orèng dhâng-kadhâng anu kerepek tètè. Det, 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 det. Ya, kopon ghu-lagghu, ro. Des, des, des. Des, des. Sala acora' bâdâ musik karo. Sabâ', sabâ'. Karowa dhâng-kadhâng èyaterraghi ka pasar dengan jumlah yang tidak begitu banyak, ollèna juga tidak begitu banyak. Dhâng-kadhâng saarè palèng ghun ollè 20.000, 10.000, bisa 15.000. Mon la cè' lessona sanèka ghuru kadhâng pèra' ollè 10.000. Kèng istiqomah. Dhâng-kadhâng pas bâdâ orèng messen jhât-ngerjhât berangkat ka Jhâbâ. Engko' berangkat ka Jhâbâ, messen engko' sekian jumlahnya. Sanèka para rabu. Sè laèn pas ngoca', "Èberri' apa dissa' ma' bânnya' rèng messen?" Ya. Arè-orè mon orèng ta' istiqomah, alèrèkan ka dina orèng malolo. Dhâddhi, empèyan mon ta' istiqomah, pagghun alèrèkan ka dina orèng. Bâdâ tadâ' orèng sè malolo alèrèk ka dina orèng? Alhamdulillah. Berarti nyata di lapangan. Sè la malolo arèrèkan ka dina orèng, ghulâ tanya ka sampèyan, èrè napa bhunten? Iri napa bhunten? Mon orèng alèrèkan ka dina orèng nèka la pagghun iri. Tapè mon iri dalam kebaikan, monggo. Sampèyan bâdâ tatangghâna lebur ibadah. Sampèyan bâdâ tatangghâna èkèdingngaghi atahajjud tapè kalambhi ngatamaghi Qur'an. Iri sampèyan ka ghânèka. Ya torèn. Sampèyan bâdâ tatangghâna ka'dinto lebur asadhâka. Iri ka ghânèka sampèyan. Ya torèn. Tapè sampèyan andi' tatangghâ soghi talèbât pas iri ka ghânèka. Ampon, ambuin. Ambuin. Ghu-lagghu neng lem kobhur biar tidak dipupu. Mon sanèka ollè, Kè Musleh. Ko' terro suksessa padâ bân rowa. Ollè. Nèka nyamana ghibthah. Apa ghibthah itu? Ghun terro. Ya torè. Bâdâ orèng andi' mobil. Bilâ ya sè andi' nga' rowa. Ollè, ollè. Sè ta' ollè nèka napa? Dhâr tompessa. Harus ta' ollè. Ghuru bânnè iri nyaman pon. Dengki. Dhâddhi ghuru meningkat ke berikutnya. Dengki. Mon ghun iri sampèyan. Bilâ ya sè terro nga' rowa ya. Masa' rowa bisa, engko' pas ta' bisa. Itu memberikan semangat. Bagus. Pas sampèyan mangoca', "Masa' ana'na rowa bisa maso' ka universitas ternama, masa' tang andi' pas ta' bisa?" Ayo, Cong, semangat, Cong. Bagus. Ya torèn. Masa' rowa bisa hafal Qur'an jhâ' la towa? Masa' engko' pas ta' hafal Qur'an jhâ' ghi' ngodâ? Bisa, bisa. Enga' itu Bu Ireng. Pensiunan tentara. Purnawirawan berarti. Ka'dinto para rabu, ano, terro ngabdiyâ neng Tebu Ireng, asapowan, coba, asapowan. Pas sambi ngabâsaghi neng Madrasatul Qur'an, sambi ngabâsaghi, na'-kana' ka'dinto, trè-santrè, nyettorraghi Qur'an, nyettorraghi hafalan, nyettorraghi hafalan. Pas abâ'na ka'dinto, "Masa' ta' bisa ko' makè la towa?" Jhâ' rèng Qur'an è bânnè na'-kana' ngodâ makè sè towa, masa' bânnè nèng kita. Terus begitu. Terus begitu. Nyettor jân ollè sanapa taon, alhamdulillah, menjadi wisudawan tertua penghafal Qur'an. Coba, tertua penghafal. Loh, hebat, hebat mon na'-kana' hafal Qur'an, omor-omor ngodâ hafal Qur'an, biasa otak kaki anu. Mon sè towa hafal Qur'an, luar biasa. Embiyan ngafallaghi Qur'an, bisa? Bisa. Kor sampèyan andi' semangat, kodhu bisa. Kodhu bisa. Yâ bânnè ghun kodhu bisa malolo, pas ngapallaghi. Kèng biyasana mon la seppo ka'dinto biyasana. Abit hafalla, ceppet paèlanga. Ih, betul. Hafalla nèko abit sè hafalla. Èlanga, lekkas ta' osa soro, èlang dhibi'. Èlang dhibi'. Nèka wong lagghu' kanto nèka pas bâdâ program unggulan. Ternyata lulus kelas 6 ka'dinto hafal juz 30. Ompama, buh, ghâgghâ ghânèka. Kèng rèya ka ghurun bâk pelengngen. Jadi, yâ, nyaman andi' program unggulan. Bâdâ dhimèn ka'dinto korang bârâk sè samangkèn. Bâdâ SD nèng Pamekasan ka'dinto para rabu. Sebelum maso' ka'dinto, èajhâri Safinatun Najah bân Sulamut Taufik. Pelajaran dua ka'dinto diwajibkan sebelum maso' sakola. Dhâddhi, 6.30 ampon èajhâri. Bâdâ ghuruna. Bahkan ka'dinto kepala sekolah dhibi' sè ngajhâri. Marè sapanèka, pas tidak boleh pulang kecuali sholat berjamaah. Pas mènta ka, bâkto ghânto dhân ghulâ sè apidato. Mènta ka kepala dinas bâkto ka'dinto, "Pak, di sini ada sholat berjamaah. Saya mohon bantuan untuk musola." Langsung èbângonaghi. Nèka pas menjadi SD ternama. Ya, siapa tahu terjadi di sini. Amin. Amin, amin, amin. Malar moghâ, amin. Ya, jhâ' rèng, anu, jhâ' ghun pangaterro. Tanggi. Pangaterro. Allahumma shalli ala Muhammad. Terakhir. Sè kedua, pon. Mon sè kedua ta' rèng karè 8 mennit la pas sajjhâm. Hah? Lah, iyâ, jadi nenang. Lebbi ta' napa. Anu gini, bahasana sampèyan cè' alos dina sampèyan gini. Mon nèka ta' kasar, ten. Terros, kan kasar kok. Mon dhiyâ, tèghâl makè lebbi ta' napa. Bagus sampèyan, senneng ghulâ ka sampèyan. Bahasana cè' alos sampèyan gini. Lah, nga' nèka mona bahasa, kè bânnè pas ro-nyoro rowa. Lanjut. Aro kan ro-nyoro nyaman. Nèka bhunten, tèghâl kè makè lebbi ta' napa itu sih. Arè kan padâ kèya, padâ mènta terros kèya ongghuna. Kèng bahasana penyampaiannya ro alos, lembut. Bu sèra nyaman. Calon wali murid kèya, ya. Endi ana' sè kènè'? Adhu, ta' andi' la. Kompoyya, kompoyya. Oddhâk poy kompoy nèka pas sakola ka kanto. Bismillah. Seterusnya. Ghulâ matora ka panjhennengngan. Ana' sè asakola ka'dinto, Pak, Bu. Ka'dinto mènabi terro suksessa. Sadhâjâna panjhennengngan sè jelas terro andi' ana' sè lebbi bhâghus bân rèng towa. Betul? Panjhennengngan mènabi terro suksessa. Sè aparèng kasuksesan nè tadâ' laèn angèng Allah. Ayo, kè, burung, talpè'aghi ka Allah, bâghi, Pak, ka Allah. Abdhina usaha, ya Allah. Èkabbhiyâghi, ya Allah. Kèng nyo'ona kasuksesan dâri ajunan, karena ajunan sè menentukan kesuksesan. Kenapa? Begini ceritanya. Bânnya' orèng nèka mon usaha, parcajâ ka lakona dhibi' bân usahana dhibi'. Lah ghânèka sè ampo ta' barokah. Ta' èbâbâli ka Allah. "Fa idza azamta fatawakkal 'alallah." Mon la andi' kemauan ka'dinto la bungkol, burung, bah, talpè'aghi ka Allah. Salè talpè'aghi ka Allah, para rabu, Allah pastè nangghung. "Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuhu." Sapa orèng rèya sè nalpè' ka Allah, tawakkal ka Allah, fahuwa hasbuhu, Allah sè bhâkal nangghung. Enga' du'ana Imam Syadzili, ghuru. Lebur du'ana Imam Syadzili. Sènga'. "Qad qulta ya Rabbana, ud'uni astajib lakum." Engkau betul-betul telah berfirman, wahai Tuhan kami, "Ud'uni astajib lakum." Berdoalah kalian kepadaku, maka aku pasti akan memberikan, memustajabkan untuk kalian. Ya Rabbana, kami sudah berdoa sekarang sesuai dengan perintahmu. Sekarang tinggal tugasmu. Sih. Bânnè maksa rè, kan sè ghi' buru jârèya ko. Ngangghuy bhâsa alos makè maksa, tèghâl makè lebbi, kè. Sekarang tinggal tugasmu, ya Allah, untuk memustajabkan. Karena Engkau telah berjanji, sedangkan Engkau tidak pernah ingkar janji. Sia, lebur. Ajârèya du'ana rèng wali. Bânnè wali murid. Nèka walina Allah. Walina Allah. Kami telah berdoa, "Qad da'awnaka kama amartana." Sènèka. Kami telah berdoa kepadamu, ya Allah, kama amartana, Sebagaimana Engkau telah memerintah kepada kami. Ka'dinto ampon parèntana ajunan. Abdhina ampon adu'a dâ' ka ajunan. Ngèrèng. Janjina ajunan ka'dimma. Sanèka. Padâ bân du'a nganè-nganè. Ajunan jhâ' pon marènta, abdhina èpakon lambâ' sareng ajunan. Ka'emma dhunnyana. Wah, èngghi, èngghi, dhu. Mon ta' andi' bhândhâ. Dhu jhâ' orèng nèka kabbhi nè pangaterrona padâ, jhâ' kèng bhândhâna ta' padâ. Lerres, ghi? Mè' Nabi Said Abdullah, sè soghi, ghuru. Mè' Nabi Pak Said Abdullah abângon masjid potè, ghuru, bân bighi, ghuru. Karna bânnya' obângnga, sampèyan padâ terro kèya bângona masjid, mon sakèng andi' pèssè padâ bân Pak Said Abdullah. Apa? Èter-ter mayu. Lerres napa bhunten? Bâh, mon pangaterro padâ. Kèng bhândhâ ta' padâ. Jhâ' pon kaka' ghulâ, nasab padâ, kèng nasib ta' padâ. Enga' masjid neng An-Namirah, Masjid Namirah. Enga' Makassar. Napa Lamongan napa kamma? Ka'dinto masjid ka'dinto bân sobbhu para rabu. Orèng sè asolat berjamaah bisa kisaran seribuan. Oh, orèng man-kamman ka'dinto asolat berjamaah ka'issa. Anapa? Èberri' dhâ'âr. Toron bâdâ prasmanan, bah, dhâ'âran, bah. Kan kodhu bâdâ nga' ghânèka enno mungkin. Coba solat tarawihan, bah, berri' pèssè. Ko' terro tawa. Mon ta' obus mosolla akhir pèngghir, ya. Bâdâ la, bâdâ. Ah, bâdâ ghi. Masjid sè ghi' buru kènè. Bâ, padâ mayu. Jhâ' sakèngnga kita nèka andi' soghi kadhâ beliau. Bâ, mayu èbâjârâ. Apa jhâ' rèng ngakè nèka sèra sè ta' lebur mayu? È bârâ' kamma, Pak, Kè Husen? Kamma bârâ', Kè Husen? Oh, ghâruwa bârâ'. Torè, paghulâ pangomomanna marèn. Pasèra saos marèna sapalèman, jhâ' pon Kè Husen. Sè lèbât bârâ', èberri'na pèssè 100 èbuwân. Sè lèbât tèmor ta' ollè napa. Nèka mangkè romana tèmor, molaè lèbât bârâ' nèka. Nyèrang. Makè bârâ' perrèng malolo. Dina loka la loka. Sè pentèng ollè 100. Ah, tarèng amonyè. Oh, padâ para rabu. Terro padâ kèng bhândhâ ta' padâ. Mangkana bi' ghulâ du'aaghi sampèyan dhâr lancar rejekkèna. Malar moghâ dhâr lancar rejekkèna, dhâr barokah rejekkèna. Amin, amin, amin. Bân malar moghâ panjhennengngan ka'dinto dhâr èparèngana kakowadhân untuk selalu berbuat kebaikan. Amin. Wah, bângon torè ter-ter masjid nèka dâ' budi. Pottrana sampèyan padâ terro dhâddhi rèng alim ghi, ya, ta' ghi? Terro dhâddhi orèng sè bhâghus jhughân, kan? Dhâddhi orèng karè sè sukses, kan? Ta' langkong. Sampèyan usaha, pasakola, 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 bâghi, wah, ka Allah. Ka'dinto ampon, ya Allah. Abdhina ampon lastarè usaha. Karè nasibbhâ ka'dinto karè ajunan sè nantowaghi, ya. Coma mon ollè usul, dhâddhiyâghi ana' abdhina sè ka'dinto. Ta' napa, ghi? Ta' napa. Jhâ' Allah nèka lebur mon bâdâ manossa nèka manja. Kor mamanja ka Allah. Palèng ta' lebur mon mamanja ka manossa. Ta' lebur mamanja ka manossa nèka. Sala manossa rè bhusennan. Ngampèyan. Mon bâdâ pangemmès entar ka compo'na sampèyan. Jhâ' bhâi kabâlâ dâ' orèngnga, padahal sampèyan orèngnga. Pas mamanja'a. Mamanja ka orèng. Wah, ta' bisa. Ngo manja ka Allah. Dâ' remma sè konya' manja ka Allah. Jhâ' ghâ'-bâghâ' mènta ka Allah. Atè pasambhung ka Allah, pènta ka Allah, jhâ' ghâ'-bâghâ'. Allah senneng manja nèka. Torè, mon ta' parcajâ. "Innallaha yuhibbul mulihhina fid du'a." Allah nèka senneng dâ' ka orèng sè cerèmè mon adu'a. Kan berarti senneng mon orèng manja-mamanja. Abdhina terro ka'dinto, ya Allah. Ta' langkong, ya Allah. Mènta ta' kahajhât abdhina, ya Allah. Sanèka. Sènga'. Ta' napa, tan. Abdhina kèng cè' bhutona, ya Allah. Enga' ghulâ lambâ' ghi' mondhuk. Ghulâ sè kakan la tadâ'. Na'-kana' ngajhâk takan la tadâ'. Atana' biyasana ghulâ, ghulâ sè atana'aghi pas ngampong. La tadâ'. Sossa ghulâ. Acalana'an ghulâ, Pak. Dâri dâlem lao', acalana'an. Sampè' entar ka pos keamanan, pura-pura dân ghulâ panèka molèya mènta'a sorat izin ka keamanan. Kèng mator ghulâ, "Ya Allah, abdhina ongghu lapar. Lapar abdhina. Adâ' rèng ngajhâk ngakan. Pèssè ta' andi'. Mènabi abdhina ta' bhurung ka ajunan ka ka'dimma'a. Patapangghiyaghi, ya Allah, marèna sareng orèng sè nya'-kana' sè ngajhâk ngakan abdhina. Abdhina lapar, ongghu lapar." Berangkat ghulâ. Enten ongghuwân nè, berangkat ghulâ. Dâri Dâlem Lao' berangkat. Ajhâlân ka tèmor. Pas bâdâ kanca dân ghulâ. Dâri Situbondo nyamana Syahri. Pas ngoca', "Dâmma bâ'na, Kè?" Entara ka keamanan. "Arapa?" "Minta surat izin molèya." "Iyâ, ra engko' yâ ngakan yâ dâ' kancana ko'." Yâ. Tan ghulâ, lonca' ghulâ, Pak. Ojo lapar. Yâ, sè ontong Musleh, sè sossa Syahri. Anapa? Musleh kan lapar, kan tantona bhâjhengan makè ngakan bân sè andi'. Oh, para' ta' pamèlo, oh, sè andi' nasè'. Mon dân ghulâ sanèka. Dalam setiap saat dân ghulâ. È compo' panèka. Mangkèn ghulâ mangkèn kakorangan sarana prasarana. Pondhuk la ta' mampu. Santrè bânnya'. Adhu, lesso. Ghulâ mator ka Allah. Molaè ribâ arèya kan. Sè madhâteng santrè ajunan kan itu. Pondhukka sobung ampon. Nyo'ona jhâlân ka'dinto. Pokok dâ' remma sè bâdâ pondhuk. Adhâteng orèng, anu, abdhina terro nyombhângnga bangunan sè ghun saanu. Èngghi ngèrèng. Sanèka. Ma' èberri' sakalè. Kan berarti Allah madhâteng kan tanggung jawab bân dhâ-bâdhân. Enga' dhâ'ârâ santrè kan du kalè compo', orèng 500 lebbi. Ghulâ sè nangghung. Ghulâ mon atana' mangkèn pasak, dhâddhi sagintal bân arè. Èsto kè, sagintal bân arè dân ghulâ. Laèn nèng tamoy rè kan. Bân nèng tokang, sagintal bân arè. Na'-kana' santrè ghulâ. Ghulâ pon mator. Mator sapanèka. Sè aparèng lèsanna na'-kana' ajunan. Sè aparèng tabu'na na'-kana' ajunan. Masa' sareng ajunan pas ta' èsadhiyâ'aghi napa sè maso' ka lèsanna? Mator ghulâ. Enten nèka alhamdulillah, ghi' sampè' mangkèn ghi', anu, ghi' tertangani kan. Alhamdulillah. Ollè ka'emma? Ya ollè dâri Allah. Onjhângan polè. Lèbât onjhângan kan sanèka. Ya napa? Jhâ' ngangghuy santrè. Sampèyan sanèka ghi, jhâ' sampèyan andi' ana' tello', wuwu kabbhi. Bârâmma. Ya sèttongnga la maso' aliyah. Anu, sanèka sampèyan carana, duwân ngaki buru kan. Sè ngèdinè abdhina andi' ana' ajunan. Ajunan makon terro dhâddhi ana' soleh. Kènto ta' kèra soleh mon ta' sakola. Ka'emma biayana. Dâ' iyâ, Bu. Apa-apa. Jhâ' sampèyan jhâ' èpakona du'a. Betul? Mènta ka Allah. Matodus. Patodus mon mènta ka manossa. Mon ka Allah jhâ' dus-todus. Allah senneng ka sampèyan. Sampè' Allah adhâbu, "Jhâ' sakènga bâ'na kabbhi dâri jin, dâri manossa, ongghâ ka attas ghunong, mènta tong-sèttong ka engko'. Apa parmènta'anna bâ'na kabbhi jârèya bi' engko' ètorodhin, tang dhi'-andhi' ta' lowang." Padâ bân aghun, padâ bân nyellupkan nèka ghârighi' nè, ècelluppaghi ka dâlem tasè', ètajâ' sapanèka, lowang tasè'na. Ta' lowang, è dimma bâdâ tasè' lowang? Jhâ' ghâruwa ma' dhâddhi aèngnga, jhuko' nèko-nèko malolo bân orèng terro mangkèn ghi' bâdâ. Jhâ' bân malem èkonè' bân orèng ghâruwa. Prèi tèra'an bulân. Mènabi tèra'na bulân, bhunten. Mènabi ta' tèra' bulân, èkonè' malolo. Ollè ghân saparao, ollè ghân sakapal, èkonè'. Ma' pas ta' malolo, ma' ta' bus-obus. Padahal tadâ' sè nganu, ponapa? Bibidda tadâ', sè nabur tadâ', sè ngobu tadâ'. Kèng la pas rajâ, rajâ-rajâ èkonè'è. Ma' bisa. Lah, itu kehebatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian, para ibu. Saya mau undur diri dulu. Mau melanjutkan ceramah berikutnya. Dan kaulâ dâggi' malem è kanto nèka. È Kè Rusidi, Raudhatun Nasyiin. Ya, mon ghi' korang, dhâsset. Ah, lagghu' polè bhâr-tombhâr. È Kè Hosen kèya. Anèka, anu nèka, berubah bentuk nèka. È kanto dhâddhi SD, kassa' dhâddhi kèyaè kan. Ya, lagghu' bâdâ polè. Dâggi' malem akanto polè. Apa ayo? San-mèsan pajhât blennyet terro sampè' adâlâ. Tatemmo bân rèng kadhibi' nèng rèng sorang malolo. Oh, na' malar moghâ sampèyan dhâr ta' bhusen nèki. Ta' bhusen. Èngghi kèng ghulâ sè bhusen. Dâlâ ta' nemmo bahan sè padâ apa. Orèngnga ghun-pagghun. Mo-temmo lagghu', mo-temmo dhâggi' malem. Saka'dinto pamator, saya mundur diri dulu, mau melanjutkan ke Banuaju, apa dâ' iyâ? Banuaju Barat, è Batang-Batang. Bhâkasa ghulâ, adâ' ghi', ghulâ ghi' ngontrola manto sakè' èoperasi mangkèn. Marè pakabin ghi' ta' èparlo, la èoperasi. Nèserra ghulâ. Ujian polè kan, cè' ghi' buru rowa. Ujian polè. Ghi' èparlona bulân Rason. Yâ, tèngghâl bersè'è ghâllu. Bersè'è bhâi parlona. Ka'dinto ghulâ ghi' ngontrola, dhâggi'ân dâri Banuaju ngontrol sakejjhâ' ka rumah sakit, bâli polè ka Oto Potè. Palaggu' ghi' ka Oto Potè polè. Ayo la. San-mèsan alpo'. Ngaramon bânnè bâdhi'na Allah. Ronto ngaramon ta' ènggi. Ya, alhamdulillah. Èngghi. Saya kira ini yang bisa saya sampaikan. Korang bân langkongèpon nyo'on sapora. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina, wa tahsyuruna bi ibadikas salihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal bala, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma qina adzabak yauma tab'atsu ibadak. Allahumma rzuqnal jannata bighairi hisab. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. La tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyan aw mahruman aw matruda. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.